Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahadan, adapun takbiratul ihram sembahyang sunat zuhur, demikianlah takbirnya. Usalli rak'ataini sunnatadz zuhri qabliyatan adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nya, meunan kah? Jadi, jinoe keuneuk peugah mengenai sembahyang sunat, yaitu sembahyang sunat rawatib. Ban, mulai pun dari sembahyang sunat rawatib, untuk sembahyang sunat witir, sembahyang sunat tarawih dan sebagainya jih keudeh. Jadi, ilée phon keuneuk peugah usalli, tata cara takheun watée taneuk sembahyang sunat rawatib yang muakkad itu, yaitu sigohlom yang leuhô. Karena sunat rawatib nyoe na dua, geubagi dua. Na muakkad, na ghairu muakkad. Muakkad adalah sunat rawatib yang sangat dianjurkan, yang sangat dikuatkan. Sedangkan ghairu muakkad adalah yang kurang dianjurkan, ya, namun sunat juga. Ya, meunan kah? Keuban cara takheun usalli sunat rawatib sigohlom leuhô, usalli rak'ataini sunnatadz zuhri qabliyatan adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Saja aku sembahyang. Aku sembahyang dua rakaat sunat zuhur dahulu daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Nyan ban. Jadi lagée nyan cara takheun jih. Saja lôn sembahyang sunat sigohlom leuhô dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Nyan ban. Adati adaan nyan tunai. Meunyoe qadaan adalah qada. Ha, jadi jeuet tapakai makna adaan, jeuet tapakai adaan bak istilah sembahyang sunat jeuet, bah jeuet. Ya, karena mengatakan adaan atau qadaan dalam niat, dalam lafai, nyan hukum jih sunat. Sedangkan yang wajib, lagée tapeugah meunan adalah kasad, ta'arad dan ta'yin. Ya, meunan kah? Nyang meunan cara takheun usalli adalah bak sunat sigohlom leuhô atau sunat rawatib sigohlom leuhô. Yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Maka adalah yang dua rakaat dahulu daripada zuhur itu dinamakan sunat rawatib yang muakkad. Nya kan lupa katanya. Ha? Melainkan dua rakaat kemudian daripada zuhur. Ha, perkara. Demikian lagi dua rakaat kemudian daripada sunat sesudah zuhur. Nya, kiban cara takheun, bunoe adalah usalli sunat sigohlom leuhô. Jinoe usalli sunat óh lheueh leuhô. Usalli rak'ataini sunnatadz zuhri ba'diyatan. Nya, meunyoe bunoe qabliyatan karena sigohlom, meunyoe teuka lheueh ba'diyatan atau ka lheueh. Lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya, aku sembahyang dua rakaat sunat zuhur yang kemudian daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Ya, inilah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Saja lôn sembahyang sunat óh lheueh leuhô dua rakaat, tunai karena Allah Ta'ala, nyang meunan tadi itu. Ya, meunan. Tayo hana nonton, maksud lôn kheun ba'diyatan, qabliyatan, hana nonton, paki cuma, niet mantong pih jeuet cit. Salah nonton kheun usalli, niet mantong pih jeuet cit. Ya, meunan dah. Jadi, watée sigohlom geukheun qabliyah, watée ka lheueh geukheun ba'diyah. Qabliyatan dan ba'diyatan. Nyan mantong taingat. Nyang laén sama mandum, usalli sunatan. Ka ya? Sama mandum. Ya, oh, meunyoe sigohlom leuhô. Usalli sunatan qabliyatadz zuhri. Oh, sigohlom asa. Usalli sunatan qabliyatan asri. Nyan meunan sagai. Takheun watée laju. Ka ya? Demikian lagi lafaz niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat yang dahulu daripadanya asar, lagée lôn peugah tanyoe. Ha, usalli sigohlom seumayang, usalli sunat, apa, oh, kheun usalli sunat sigohlom seumayang asa. Keuban cara takheun, usalli rak'ataini sunnatan asri qabliyatan adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya, aku sembahyang dua rakaat sunat asar yang dahulu daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Sajan lôn sembahyang sunat sigohlom asa, takheun nyoe basa Aceh, tunai karena Allah Ta'ala. Nya meunan mantong. Sajan lôn sembahyang sunat sigohlom asa, dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Nyang meunan cara taniet adalah sunat sigohlom asa. Di dalam Allahu Akbar dinamakan sunat rawatib muakkad, yaitu yang lain daripada sunat dahulu daripada asar, maka yaitu zaidah. Dan jikalau disembahyangkan dua rakaat lagi, maka adalah takbirnya seperti yang demikian itu jua. Dinamakan sunat rawatib yang tiada muakkad. Nyan ban. Sigohlom asa nyoe hana muakkad, hana dikuatkan. Nyang na muakkad adalah sigohlom leuhô, óh lheueh leuhô. Nyan meunan kan? Nyoe sigohlom asa adalah sunat cit, cuma hana muakkad. Sunat cit. Nyoe taneuk seumayang. Nyang meunan cara takheun, ha? Demikian niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat yang kemudian daripadanya mugreb. Nyang ban. Sembahyang sunat óh lheueh mugreb, nyoe pun muakkad. Kiban cara takheun usalli óh lheueh mugreb, usalli rak'ataini sunnatal maghribi ba'diyatan adaan lillahi ta'ala. Bèk dua-dua, meunyoe óh lheueh ba'diyatan, nyoe lheueh sigohlom qabliyatan. Artinya aku sembahyang sunat mugreb dua rakaat, yang kemudian daripadanya karena Allah Ta'ala. Nyang meunan takheun basa Aceh saja lôn sembahyang sunat mugreb, sunat óh lheueh mugreb dua rakaat karena Allah Ta'ala. Tunai karena Allah Ta'ala. Saja lôn sembahyang sunat óh lheueh mugreb dua rakaat, tunai karena Allah Ta'ala. Ya, meunan. Demikian lagi niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat dahulu daripada Isya. Demikian takbirnya. Ya, jinoe sunat ataupun sunat rawatib sigohlom Isya. Bunoe óh lheueh mugreb. Ya, jinoe sigohlom Isya. Kiban cara takheun? Oh, dahulu, ka beutôi. Usalli rak'ataini sunnatan isya'i qabliyatan adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Saja lôn sembahyang sunat. Saja sembahyang sunat Isya dua rakaat dahulu daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Saja lôn sembahyang sunat Isya, sunat sigohlom Isya dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Nyang meunan cara taniet. Nyang beuingat bahwa watèe geukheun dahulu sigohlom Isya, oh, watèe geukheun sigohlom leuhô, oh, lheueh leuhô, sigohlom asa, oh, sigohlom mugreb, atau óh lheueh mugreb, sigohlom Isya, nyan pajan an taseumayang jih nyan. Pajan an? Bak watèe ka jitamong watèe. Nya. Bak watèe ka jitamong watèe, hinan keuh ka na sunat rawatib. Watèe geukheun sigohlom leuhô. Bèk tajak seumayang di geutanyoe. Watèe sigohlom jitamong watèe leuhô, nyan han sah, nyan han jeuet, malah hareuem, nyan watèe tahrim. Sigohlom jitamong watèe leuhô, nyan watèe tahrim atau watèe paih timbang mata uroe reumbang, watèe ulèe nyoe watèe tahrim. Nya, meunan. Jadi, pajan cit taseumayang jih adalah watèe ka jitamong watèe. Watèe ka jitamong watèe leuhô, tapi sigohlom takeurjakan seumayang leuhô. Contoh, seukai bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, oh, mang ka jitamong watèe leuhô, bah. Lheueh tatui seumayang tanyoe, bèk ilèe taseumayang leuhô, tapi taseumayang ilèe sunat qabliyah sigohlom leuhô. Ya, ban. Bak pajan watèe ka lheueh taseumayang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ka lheueh taseumayang sunat qabliyah sigohlom leuhô, tadong seumayang leuhô teuma. Ka lheueh taseumayang leuhô teuma, tadong seumayang ba'diyatan óh lheueh leuhô. Óh lheueh leuhô teuma. Ya, meunan cara jih. Bèk lagèe haba bunoe, gohlom tu watèe tamong watèe ka taseumayang deh, nyan sah. Ya, watèe geukheun sigohlom leuhô, sigohlom asa nyoe watèe ka jitamong watèe nyan. Tapi sigohlom takeurjakan sembahyang peureulèe nyan. Na muphom? Ya, meunan cara jih bah. Bèk pernah terbayang di luwa watèe nyan, tapi di dalam watèe nyan. Di dalam watèe nyang ditentukan, contoh, watèe leuhô, watèe asa, watèe mugreb, watèe isya, berkaitan watèe nyan. Kah. Demikian lagi takbiratul ihram pada sembahyang sunat dua rakaat yang kemudian daripada isya. Meunan cit. Ya, ban sunat rawatib sigohlom isya. Usalli, kiban cara takheun usalli, usalli rak'ataini sunnatan isya'i ba'diyatan adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ya, meunan. Artinya saja aku sembahyang sunat isya yang kemudiannya daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Dia takheun bahasa Aceh, saja lôn sembahyang sunat sigohlom isya dua rakaat, tunai karena Allah Ta'ala. Oh, lheueh isya, salah. Ba'diyatan. Saja lôn sembahyang sunat isya, oh, lheueh isya dua rakaat, tunai karena Allah Ta'ala. Nyang meunan taniet jih. Ya, ban. Kok jih ingat mantong qabliyah ngon ba'diyah. Ba'diyatan ngon qabliyatan nyan mantong. Watèe ka lheueh geukheun ba'diyatan, oh, watèe sigohlom geukheun qabliyatan. Nyan ingat mantong. Ya, meunan. Demikian lagi lafalnya takbiratul ihram pada sembahyang dua rakaat yang dahulu daripada suboh. Sigohlom taseumayang suboh. Ya, meunan. Sigohlom taseumayang suboh, kiban cara takheun usalli jih, usalli sigohlom suboh nyoe geukheun deungon sunat fajar nyoe cit. Ya, sembahyang sunat fajar na pernah deungoe? Sunat teubiet mata uroe. Nyoe cit sembahyang qabliyah sigohlom suboh nyang keu nyan sunat sembahyang sunat fajar. Cukup rayeuk pahala jih watèe sembahyang inan. Yang pertama, seluruh malaikat. Malaikat jih kan, malaikat malam laén. Malaikat siang laén. Bergantian jih bak watèe suboh. Bak watèe tatem ibadah tanyoe bak watèe sembahyang suboh nyan, nyan malaikat, pergantian malaikat, malaikat siang dan malaikat malam bertemu watèe nyan. Sehingga geuék saksi nyang bahwa tanyoe ka lheueh taseumbahyang sunat hinan. Watèe cukôp le pahala teuh. Nyan tatem seumbahyang sunat, Sunat fajar kheun, atau sunat sigohlom suboh. Kiban cara takheun teuma, bahkan geupeugah dalam saboh hadis, sibarangkasoe nyang seumayang sunat fajar adalah seluruh isi alam leubeh gét ureueng nyan daripada seluruh isi alam. Ya, meunan pahala jih, kelebihan jih, ha? Kiban? Tiep-tiep uroe, sigohlom taseumayang suboh, nyan keuh sunat fajar. Ya, meunan. Kiban takheun usalli jih, usalli rak'ataini sunatan subhi qabliyatan adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, artinya aku sembahyang dua rakaat sunat suboh yang dahulu daripadanya tunai karena Allah Ta'ala. Inilah, apa dah? Inilah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar, dinamakan sunat rawatib yang muakkad. Nyang keu nyan sunat rawatib muakkad. Dah? Lheueh, sigohlom leuho. Ka lheueh. Oh lheueh. Oh lheueh leuho. Ka peuet. Oh lheueh nyan lom. Oh lheueh mugreb. Oh lheueh nyan lom, oh lheueh insya. Oh lheueh nyan lom, oh lheueh sigohlom suboh. Itu rakaat nyoe nyang kheun dengan sunat muakkad yang cukup dikuatkan. Nyan, sebaik-baik jih tapeugah, oh, sikureueng-kureueng jih meuseue tapeugah. Han ék sagai-sagai lôn sunat rawatib nyan. Paleng kureueng peugét sembahyang sunat fajar mantong. Itu sigohlom suboh. Karena seluruh isi alam leubeh gét, leubeh gét tanyoe pada seluruh isi alam, geupeugah. Kita tengok sembahyang sunat rawatib nyan, sigohlom suboh nyan. Nyan, kok rayeuk pahala jih, mita tem, kok rayeuk faedah jih. Mita tempo, ta tempo buet. Nyan, usahakan nyan. Pajan an teuma nyang taseumbayang, watée ka teubiet fajar, watée ka tamong watée suboh. Bék seumayang sigohlom tamong watée suboh. Hana ilop. Ya, meunan jih. Bah. Ka. Ada kalau ada suboh seumayang. Watée ka tamong watée suboh, sigohlom taseumayang suboh. Ya, meunan jikheun qabliyah. Watée ka tamong watée, cuman sigohlom taseumayang watée nyan. Ya, meunan boh. Nyan kheun deungon sunat qabliyah. Syahdan, kamoe phom ilée masalah sunat rawatib. Kamoe phom. Ma meunyoe bunoe sigohlom masa, nyan kheun ghairu muakkad. Oke, nya? Nah, peugah bunoe kaya. Nyoe nyang muakkad, muakkad nyang peugah saat nyoe. Ya. Kamoe phom. Syahdan, adapun sembahyang sunat witir, nyoe ka tawoe keu sembahyang sunat witir, itu sekurang-kurangnya satu rakaat dan sekurang-kurang akmal, maksud akmal nyoe teuleubeh gét, teuleubeh gét that-that jih taseumbahyang jih tiga rakaat. Dua salam, nyan sembahyang sunat witir. Sembahyang sunat witir, sikureueng-kureueng jih tapeubuet adalah saboh rakaat. Seuleubeh-leubeh, seugét-gét jih adalah lhée boh rakaat. Maka jih tiep-tiep lheueh taseumayang tarawih tanyoe, pat teuh nyang taseumayang, teutap geulakukan di Teungku Imum sunat witir lhée boh rakaat. Pakon hana geupeubuet teuma tujoh, pakon hana geupeubuet limong, pakon hana geupeubuet 9 atau 11. Pakon? Karena seakmal-akmal jih adalah lhée boh rakaat, seugét-gét jih lhée boh rakaat. Ya, meunan. Jadi, sebanyak sembahyang witir nyoe, sembahyang witir nyoe, seuleu-leu jih 11 boh rakaat. Sesuai dengan hadis riwayat daripada Siti Aisyah. Rasulullah hantom pernah leubeh seumayang leubeh daripada 11 boh rakaat. Nyang keu nyan menunjukkan dalil seumayang sunat witir. Ya, meunan. Bék tacok dalil seumayang sunat tarawih lagée awak Muhammadiyah, lagée awak Muhammadiyah. Awak nyan, nyan icok dalil seumayang sunat tarawih lagée lôn peugah peunyan. Keupeue icok dalil inan nyan peugah mak bék hék jih. 11 rakaat peugah awak nyan. Seubeutôi jih kan, pakon peugah keu seubeutôi jih kan teuma droeneuh? Karena inan geupeugah Siti Aisyah, tiap malam Rasulullah selalu sembahyang tidak lebih daripada 11 rakaat. Tiap malam, apakah sembahyang sunat tarawih tiap malam? Enggak. Cuma buleuen Ramadan. Berarti kon dalil sembahyang sunat tarawih nyan. Karena tiap malam. Meunyoe sunat witir, tiap malam. Hana meucéh keudeh buleuen puasa. Nyan ban, karena arti sunat witir nyan adalah penutup segala sembahyang sunat. Lagée contoh bunoe, lheueh tapeubuet sunat rawatib, oh lheueh tapeubuet sunat duha, oh lheueh tapeubuet sunat tahajud. Nyan tatôb jih ngon witir. Ya, meunan jih. Hah? Ya, jadi meunan jih. Seugét-gét jih adalah lhée boh rakaat dan paleng kureueng jih adalah saboh rakaat dan sebanyak-banyak jih adalah 11 boh rakaat. Itulah sembahyang witir. Ka. Kamoe phom ban lé. Nah. Bermula waktu sembahyang sunat witir itu kemudian daripada sembahyang sunat insya. Ya, watée jih nyoe beuh. Demikianlah lafaz takbiratul ihram sembahyang sunat witir yang dua rakaat satu salam. Ka. Jadi, watée sembahyang witir nyoe, bék tasembahyang itu nyoe cok uroe timang. Pajan cit watée jih? Watée 'oh lheueh seumayang Isya. Sampai pajan? Sampai iteubiet fajar suboh. Fajar sadek. Nyan, bék fajar kizib, karena fajar na dua. Na fajar kizib, na fajar sadek. Fajar kizib nyoe fajar peungeuet. Karena lagée ureuëng geubang phon, karena geubang phon, baru geubang phon. Watée seumayang suboh karena bang peringatan supaya ureuëng beudôh suboh. Nyan teubiet fajar kizib. Tapi watée ka teubiet fajar sadek, nyoe gobnyan ka tamong watée suboh. Nyan ka beutôi-beutôi jih. Ka. Nyan meunan jih. Jadi seumbahyang sunat witir woe lom keunoe watée jih adalah meunan lheueh Isya, itamong lheueh taseumayang Isya sampai iteubiet fajar sadek. Fajar beutôi-beutôi. Nyan meunan nyan watée jih. Jadi tiep malam na jih nyan. Bah. Ka, keuban cara takheun usalli jih. Usalli rak'ataini sunatan witir adaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Artinya, aku sembahyang sunat witir dua rakaat. Ya, sunatan witir. Sunat witir. Oh, kara sunat witir dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Inilah diniatkan pada di dalam Allahu Akbar. Maka dibaca ayatnya pada rakaat yang pertama surat Sabbihisma rabbika alal ladzi. Nyang meunoe hai. Jadi geupeugah bunoe seakmal-akmal jih, seugét-gét jih seumayang witir adalah lhée boh rakaat. Padub na lhée boh rakaat, kiban cara tapeulaku, tapeulaku jih adalah deungon dua goe saleuem. Sigoe tadong dua boh rakaat, tadong keudua saboh rakaat, rakaat teuk nyang meunan seugét-gét jih, nyang seugét-gét jih. Oh, meuseu lôn neuk peubuet seumayang sunat witir di lôn sigoe saleuem, man lhée boh rakaat, jeuet. Jeuet. Ya, jeuet cit lagée nyan. Cuma bék tapeusaban ngon seumayang mugreb. Kiban bék tapeusaban seumayang mugreb, bék seumayang mugreb adalah lhée boh rakaat sigoe na geuduek tahiyat awai. Tapi meunyoe bak seumayang witir, walaupun tapeubuet lhée boh rakaat sigoe, bék taduek tahiyat awai. Nyoe cara seumayang sunat witir apabila talakukan lhée boh rakaat sekaligus, tapi kureueng gét. Ya, jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, kiban jeuet, cuma kureueng gét. Seugét-gét jih dua goe saleuem, yaitu dua rakaat phon dan satu rakaat terakhir. Nyan seugét-gét jih. Kiban cara takheun meunyoe dua boh rakaat, usalli sunatan witir rak'ataini adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sajan lôn seumayang sunat witir dua rakaat. Nyan telepon. Ha, tadong dua rakaat. Dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Ka, bak ayat phon. Nah, bak rakaat phon keunan takheun ayat. Alif waladdallin. Amin. Keunan. Nyan keunan takheun ayat. Nyan sunat adalah ayat taba, ayat sabbihisma rabbika alal ladzi, surat Al-A'la. Sabbihisma rabbika alal ladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a. Nyan. Nyan sunat takheun. Watée rakaat phon. Hai. Jeuet, cuma nyang disunatkan. Nyan kan disunatkan. Ya, meunan. Hai, hidup deh. Nyan disunatkan nyan lagée nyan. Rakaat phon adalah taba surat Al-A'la. Sabbihisma rabbika alal ladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa, sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Nyan meunan ka sampai habis. Jadi bak rakaat keudua peue teuma tabaca, keunan ka tarukuk meunoe ka i'tidal seubandum, ka tabeudôh rakaat keudua. Bak rakaat keudua tabaca adalah disunatkan Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Nyan sunat. Pakon surat Qul ya ayyuhal kafirun? Karena meunoe. Karena meunoe. Jadi surat Qul ya ayyuhal kafirun nyoe geupeutreun adalah antara geutanyoe ngon awak kafé. Ya. Kon perbedaan nyang tanyoe kheun, peue kheun toleransi jih. Kiban cara tanyoe bergaul ngon awak kafé, nyang keu bak Qul ya ayyuhal kafirun. Bék salah-salah bergaul. Salah-salah bergaul ka ya. Ya, meunan. Jadi, maka jih bak surat-surat, bak seumayang-seumayang sunat, disunatkan takheun Qul ya ayyuhal kafirun nyang hinan. Nyang menandakan kiban sikap tanyoe dengan orang kafir. Tanyoe jeuet tabergaul ngon awak nyan selama tidak mencampurkan akidah tanyoe ngon awak nyan. Ma meuseu taneuk pajoh makanan ngon awak kafé? Meuseu tanyoe rumoh teubertetanggaan dengan orang kafir. Kiban cara meuseu geujok makanan jeuet tapajoh? Keu nyoe meunan? Ya, meuseu geujok makanan jeuet tapajoh. Selama makanan nyang dijok nyan, nyang pertama kon binatang nyang disembelih, nyang wajib disembelih, lagée contoh manok. Meuseu itagun manok, meuseu itagun manok, jak jok nyan bék pajoh. Han jeuet tapajoh, karena sembelih awak nyan han sah. Yang sah sembelih adalah kafir kitabiah. Ya, yang berbangsa kepada Israiliyah. Nya meunan. Jadi, meunyo awak kafir-kafir jinoe, hana lé nyang kitabiah. Mana ga Bible ataupun meunyo Kristen putra na nyan? Injil. Ya, na lagèe nyan, ikheun Bible atau Injil nyan, nyan na lagèe nyan. Nyan kon lé kitabiah nyang asli. Kon lé kitab nyang turun dari langsung daripada Allah, tapi ka jikotak ka kati. Nyoe nyang jeuet adalah nyang kitabiah asli. Kiban beutôi-beutôi turun daripada Allah dan dipegang tanpa dikotak-katik, dipegang teuk awaknyan bak kitab nyan tanpa dikotak-katik, maka awaknyan sembelihan awaknyan jeuet tapajoh. Itanyoe, isi di awaknyan di kafir kitabiah, maka jeuet tapajoh. Dan meukruh, dan malah geupeugah sah nikah tapi meukruh dan meukawen ngon kafir kitabiah. Ban bagi awak agam, nyoe inong han jeuet cit. Nyoe lakoe awak kafir, jeuet cit, nyoe awak agam jeuet. Ya, meunan. Jadi, awak lam cerita keunoe, meunyo tapajoh makanan, maksud nyoe awak kafir. Ha, tapajoh makanan atau awak kafir. Kiban jeuet, jeuet selama yang pertama adalah kenlah barang sembelihan. Eungkot meusti tagun jeuet pajoh ju. Ngai tagun kuang eungkot, ayo ajuk keu tayong, pajoh ju hana masalah. Ada beuna pada até teuma hana masalah. Hana masalah. Itanyoe nyang geuhukumkan zahir mantong. Bèk tapeugah nyan, pakaian icok meusti tanyoe tak seumayang keu tameungon ngon awak kafir. Palong hana bajèe sagai, pakri lé bajèe nyoe lôn ka keunong ié meusti tapeugah. Lôn neuk seumayang pakri lé. Icok di awak kafir, oh, pat na bajèe bak lôn. Tacok di bajèe awak kafir taseumayang, sah. Sah. Yang hukumkan hanyalah zahir. Ci kalon bak pakaian nyan na najih. Oh, hana najih, seuôt ju. Sah seumayang. Hana meudaleh ngon jih. Ya, meunan. Ya, meunan. Makanan meunan cit. Selama nyang tapajoh nyan kon barang sembelihan dan selama nyang tapajoh nyan adalah yakin tu memang hana najis. Ya, meunan. Meuseu ka deuh-deuh nyata, ta-eu si darah eungkot itagun nyan hanjeuet. Karena yakin memang najis. Ka yakin dia najis ya itagun nyan, hanjeuet tapajoh. Tapi meunyo lagèe tanyoe peulaku cit, hana masalah. Ya, pajoh ju. Hana peue-peue. Ya, karena Rasulullah pun dalam saboh hadis pernah geupajoh ruti nyang dibi di awak kafir, di awak Yahudi. Ya, ya. Ka, woe lom cerita keunoe. Nyan, jadi bak ayat kedua, bak rakaat kedua, disunatkan tabaca surat Qul Ya Ayyuhal Kafi-, oh, dan kheun surat laén jeuet, jeuet. Cuma teuleubeh gèt takheun surat nyan. Nyan karena disunatkan. Ka. Maka, ho ka, hingga akhirnya, sampai akhir jih, ya. Maka dibaca ayat pada yang satu rakaat kemudian daripada itu surat Qul Huwallahu Ahad sekali hingga pada akhirnya, dan surat Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali hingga pada akhirnya, dan surat Qul A'udzu Birabbin Nas sekali hingga akhirnya. Nyan meunan. Bak rakaat kedua, bunoe rakaat phon, bak rakaat phon. Bunoe bak rakaat phon, watèe tadong phon adalah surat A'la. Sabbihisma rabbika a'la, allazi khalaqa fasawwa. Ka. Bak rakaat kedua takheun Qul Ya Ayyuhal Kafi-. Kon ka tasaleuem lheueh nyan. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Bak tadong keu rakaat keulhèe. Bak nyang saboh rakaat, nyang cerita surah sunat witir. Nyan takheun disunatkan adalah surat Al-Ikhlas bak phon. Usalli cit gimana nih? Usalli sunatan witri rakaatan. Usalli sunatan witri rakaatan. Adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, hana peugah inoe. Na keunoe keu nyang pat. Sahaja lôn seumayang sunat witir saboh rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Putra takheun. Ya, karena kan saboh rakaat sagai. Takheun surat jih adalah disunatkan. Oleh takheun Fatihah tabaca, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," sampai habis. Wallahu ahad, Allah sampai dia habis. Oh, nyan lam, qul takabeh maksud. Walam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kabeh, kheun lom bismillah. Takheun teuma, "Qul a'udzu birabbil falaq." Ban kabeh, sampai habis takheun lom bismillah. Takheun qul a'udzu birabbin nas sampai habis lom. Baru tarukuk dan ta'iktidal serta tasujud dan tasaleuem dan selanjut jih. Nya meunan kah? Nya meunan cara jih. Nya adalah disunatkan lagèe nyan. Oh, dan takheun surat laén jeuet, cuma leubeh gèt takheun surat nyan. Nyan disunatkan. Yang tiga, kemudian daripada Fatihah kabeh. Nah, keuban cara takheun teuma niat takbir jih, lagèe tayang sayang, usalli rakaataini. Usalli rakaataini nyang dua rakaat. Nyoe rakaatan bunoe nyang phon bah. Nyoe mubalek. Rakaataini sunatan witri adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ku sembahyang sunat witir dua rakaat karena Allah Ta'ala. Ya, inilah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Maka dinamakan witir itu sunat yang muakkad. Demikianlah lafaz niat takbiratul ihram, sembahyang sunat tahiyatul masjid, han ilèe. Nyang meunan kah? Jadi, lôn ulang lom. Jadi, nyang teuleubeh gét taseumayang sunat witir nyoe adalah lhèe boh rakaat deungon dua goe saleuem. Ka, watèe jih adalah meunan lheueh taseumayang Isya sampai 'oh iteubiet fajar sadek. Nyan watèe seumayang sunat witir. Nya, meunan. Meuseu contoh pertanyaan jih lôn seumayang lam buleuen puasa. Lazem ateueh lôn memang ka lôn seumayang tahajud sabe-sabe. Paih lôn jak u meuseujid lôn neuk seumayang sunat taraweh. Keubeutulan di teungku imum lôn seumayang sunat taraweh langsung geuwitir. Pertanyaan jih, jika lôn beudôh lom seumayang sunat tahajud, apakah mesti lôn lakukan witir lagi? Ya, meunan. Kana? Hai, hai, ingat. Peue mesti lagèe nyan? Hana, karena ka lheueh talakukan bunoe. Ya, hana payah lé peubuet witir. Kan? Hana payah lé pelakukan witir. Karena witir nyoe adalah dalam satu malam sekali. Kon saboh rakaat, bèk salah-salah surah. Tak tahu sekali peubuet. Ya, meunan jih. Ka, na pertanyaan masalah sembahyang sunat rawatib ngon sembahyang sunat witir? Na pertanyaan? Na pertanyaan? Nyang maju. Masalah sembahyang sunat rawatib atau sembahyang sunat witir. Nyang ka lheueh bèk lé talanjut keupada sunat tahiyatul masjid. Na pertanyaan? Hana, talanjut. Talanjut. Talanjut buka saya no. Ha? Buka saya no. Ya, lanjut ke teuma sunat tahiyatul masjid. Nyang ban. Keu seumayang sunat tahiyatul masjid. Nyoe ka keu pembahasan lom bah. Ban, ka sinoe, ka sinoe deh. Ha? Wallahu a'lam bishawab, ilaihi turja'ul amr.